Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mubarek cuma künleriniz, mubarek üç aylarıñız hayırlı olsun. Allahu Teala bu aylarda yapqanıñız bütün ibadetlerni, dualarnı qabul ve maqbul eylesin. Allahu Teala yapqanıñız bütün hayır qarşılığında siziñ maqamıñıznı yüceltsin inşallah. Tabi ki, bugünki bizim mevzumız böyle aktüel bir mevzu olacaqtır, muhterem cemaat. Bilgeniñiz dayın, şimdi balalarımız, çağalarımız mektepni bitirdiler bu yılki oquvşlarnı bitirdiler ve şimdi yaz tatillerge keleler. Biz de bugün inşallah işte ilimden bahsedecekmiz, bala-çağamıznıñ durumundan bahsedecekmiz ve bizim onları ne dayın terbiye etmek kerektiğimizniñ haqqında tekrançıq bilgi bermege tırışacaqmız. Bilesiñiz, yüce dinimiz, İslâm, Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge ilk başta ingen ayet, berilgen, ciberilgen ayet nedir? Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, İqra bismi rabbikellezî halak. Oqu! Oqu, seni yaratqan Rabbiniñ adınen oqu dep buyura. Ve biz müslümanlar olaraq birinci vazifemiz tabi ki oqumaqtır, tabi ki ilim saibi olmaqtır, tabi ki Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ er tarafı aydınlatqanı dayın bizim de er tarafımızı aydınlatmamız kerek, muhterem cemaat. Çünki eger biz üstün olmaq istesek, üstün olmaq istesek, eger biz ğalebe olmaq istesek, mutlaq bir şekilde ilimni yahşı bilmemiz kerek. Baqıñız, Quran-ı Kerimge baqqanıñız vaqıt, insanların nasıl yükseliş olmasınıñ mümkün olğanı Allahu Teala bizlerge köstere. Bilesiñiz, Allahu Teala Hazreti Adem aleyhisselamı babamıznı yarattı. Ve yaratqanı malde, hani melekler kelgen edi Allahu Tealağa ve degenlerdir, sen işte yer yüzünde bu qadar yamanlıq etecek, qan tökecek, bu qadar yaramazlıq etecek bir insanı mı yaratasıñ dep sorğanları malde, o dedi ki, siz bilmeysiñiz benim bilgenimni. Ve o zaman Hazreti Adem babamızğa Allahu Teala er şeyniñ adlarını ögretti. Yani bir ilim ögretti oğa. Ondan soñra melekleri çağırdı, dedi ki, bu şeyleriñ isimlerinden mağa haber beriñiz. Onlar ne dediler? Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena. Ya Rabbim, Sen bütün noqsanlıqlardan uzaqsıñ ve biz Seniñ bizlerge ögrettiñ şeyden ziyade bir şey bilmeymiz. Biz bunları bilmeymiz. O zaman Allahu Teala Hazreti Adem babamızğa dedi ki, bunların adlarını söyle ve o vaqıt Hazreti Adem babamız bütün o şeylerin adlarını ayttı ve o zamanlar işte meleklerin insana bile secde etmesiniñ bir sebebi nedir? İlimdir. İnsan istese, dünyada eñ üst, yani meleklerden de daa üst bir şekilde yüksele bilir, doğru bir ilim sayesinde, amma istese de, şeytanlardan daa aşağı bir derecege de tüşe bilir, muhterem cemaat. Demek ki, ilim bu qadar bizim dinimizde müimdir. Çünki birinci ayeti odır, Hazreti Peyğamberimiz bizge oğa yöneltkendir. Amma bazı vaqıtlerde yañlış bir añlaşılma bar. Qaydan peyda olğan? Hristianlıqtan kelgen bir şey. Bilesiñiz, oz vaqıtlerde hristianlıqta papazlar bütün ilmiy olğan şeylerge qarşı turğanlardır. Birisi dünya yuvarlaq dese, başlarına belâ kire, yaqalar, dinden çıqaralar, aforuz eteler, onday şeyler yapa ediler. Amma bizde İslâmda hiç bir vaqıt öyle bir şey yoqtır. Hazreti Peyğamberimizge bir çıraq ketirgen adamğa Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dey? Nasıl sen bizi aydınlattıñ da, Allahu Teala seniñ qabrini de aydınlatsın, dep buyura. Bütün ilimlerge baqqanıñız vaqıt, hangisi al degen taqısınen başlasa, meselâ, algebra deyler, doğrumı? Algebra deyler, alhimiya deyler, başqa şeyler deyler, bunlar hep musulmanların çıqardığı ilimlerdir. Çünki, bilesiñiz, el taqısı, al taqısı hep arapçada bar. Hep er şeyge el dep qoyalar. Zaten algebra olsun, alhimiya olsun, bir talay daha ilim onlardan peyda olğandır, musulmanlardan. Bunıñ yanında da sayılara baqqanıñız vaqıt, sayılar olsun, başqa bir şey olsun, sıfırı bile musulman alimler ortağa çıqarğandır, muhterem cemaat. Ve ilimde er vaqıt, biz dinimizni doğru añladığımız vaqıt, er vaqıt biz ileride edik, birinci edik, muhterem cemaat. Amma, tabiy ki, zamannen baqqanımız vaqıt bu mesele bizden qaybolmağa başladı. Niçin? Çünki taleblerimiz farqlı oldı. Daha ziyade alıp da biz dünya hayatına, dünya hayatı peşinde çapqalamağa başladıq. Biz şu anda bir ilmi nasıl alırım, nasıl daha qaliteli ögrenirim dep tüşünmeymiz, başqa meselelerimiz aqılğa kele. Eger biz o vaqıttaki adamlar dayın İlimni sevseydik, eger biz o vaqıtlarki adamlar kibi o ilim arqasından ketseydik, tabiy ki, biz de şimdi her şeyde birinci olurlar edik. Çünki İqranen başlağan Quran-ı Kerim bizge bir talay meseleleri açıqlay, bir talay meseleleri bizge ögrete. Amma maalesef, maalesef biz ne deymiz? Allahu Teala dey ki Quran-ı Kerimde men demirni yolladım. Quran-ı Kerimde keçe, biz bu kerçekni alıp da çoq soñraki yıllarda, ondan soñra, ne bilim, avrupalı er hangi bir alimniñ aytqanından soñ deymiz ki, a, baq, Quran ne qadar doğru, ne qadar ne. Aslında bu kitap bize yönalğan, biz bunı tüşünip özümiz çıqarmamız kerek. Biz şu anda bir qartopqa baqqanımız vaqıt, anda ne eken, Allah yazıla eken qartopnıñ üstünde, internetke er yerge qoyıp, o, subhanallah, baq, Allah dep yaza. Ya zaten biz Allahqa inanamız, zaten biz bilemiz ki, Allahu Teala bar, anda bir şübhemiz yoq. Amma biz bugüne-bugün eger mına rak dayın, qanser deyler, Başqa bir hastalıqlar bar, başqa bir meseleler bar, biz musulmanlar olaraq ketip onıñ da çaresini tapmağa tırışmamız kerek. Bizim Quran-ı Kerimni yahşı oquyıp, yahşı añlap, anda meselelerden mesele çıqarmamız kerek. O zaman biz, tabiy ki, ilimde de ilerige ketermiz, alğa ketermiz, muhterem cemaat. Yoqsa, biz ilimden uzaq tursaq, talebe ne demek? Talebe, istegen demek. Biz de talebe isteycekmiz. Baqıñız sahabiy hayatına. Ebu Derda radiyallahu anh diye bir tane sahabemiz bardı. O da o vaqıtlerde Şamda yaşay edi. Şam. Ve Medineden bir kün oğa bir tane başqa bir sahabe deyik kele. Kelgeni malde o soray ki, sen qaydan keldiñ? O da dey, men dedim, Medineden keldim. Balaban bir mesafe. Çoq uzaq bir yol. O dey ki, sen mında ne içün keldiñ, dey. Belkim bir alış-veriş, bir ticaret içün kelgensiñdir, dey. Yoq, dey, öyle bir niyetim yoq, dey. Belkim seniñ mında bir soyuñ bardır, aqrabañ bardır, bir dostuñ bardır, sen belkim onı ziyaret etmege, onı körmege kelgensiñdir, dey. Yoq, öyle bir şey içün kelmedim, dey. Peki, ne içün keldiñ, dep sorağanı vaqıt, men sizden bir hadisni ögrenmek içün keldim, dey. Yani bir hadis eşiteyim dep o qadar mesafe kelgen. O zaman Ebu Derda radiyallahu anh oğa bir hadis añlata. Dey ki, kim, dey, ilim peşinden böyle tüşse, bütün melekler oğa qanatlarını böyle indire ekenler, onı qorçalay ekenler. Aynı şekilde yer yüzünde olğan ve kökte olğan er şey, deñizde balıqlar bile o adama içün dua ete ekenler, onıñ istiğfarını talep ete ekenler. Çünki alim adam, adam, bir de ibadet, abid deymiz, adam arasındaki farq sanki aynen Yıldızlar arasındaki farq kibi balabandır. Çünki kim alim olsa, o Hazreti Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, mirasçısı sayıla. Çünki Hazreti Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ne mal taşlağan, ne dirhem taşlağan, ne altın taşlağan, ne başqa bir şey taşlağan. Onıñ bizge taşladığı şey nedir, muhterem cemaat? Tabiy ki, ilimdir. Ve biz bu ilmi her yerde, qayda olursa olsun, almamız kerek. Ve eñ ziyade doğru ilmin dağılğanı yer, Hazreti Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ ilmi olğan, ilmin dağılğanı yer, qaysı yer? Mına şu camilerimizdir, Allahu Taalânıñ evleridir. Baqıñız, bir kün Ebu Hureyre radiyallahu anh, bilesiñiz, Hazreti Peyğamberimizden salâllahu aleyhi ve sellemden eñ çoq hadis rivayet etken adamdır, bir kün dışarığa çıqa. Dışarığa çıqqanı malde bir baqsa insanlar anda-mında çapqalaylar, anda bir alış-beriş, başqa şeyler çapqalaylar dünyalıq peşinde. O da dey ki, Ey, muhterem cemaat, dey, mana baqıñız, dey, Anav camide, dey, Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ mirası dağıtıla, dey. O zaman adamlar Urra! dep bütün işlerini taşlap er kes camige tola. Camiye kireler, camige kireler, bir baqsalar, kimse mal bir şey dağıtqanı yoq. Bir yerde Quran-ı Kerim oqula, bir yerde suhbet alıp barıla, ders berile. Allah, Allah, vaz berile. Bunlar açuvlanalar. Dışarığa çıqalar, deyler, Ya Ebu Hureyre, biz seni dos-doğru bir adam bilemiz. Endi de qartaydıñ, dey, bu yaşqa qadar keldiñ, dey, biznen şaqa mı etesiñ, dey, neçün bizge böyle bir yalan mı aytasıñ, dey. O dey, Ya, öyle aytmadıq, men ne yalan aytayım, dey. Dedik ki, dey, Hazreti Peyğamberimizniñ mirası dağıtıla anda. Biz bardıq, anda öyle bir şey yoq. O dey, anda kirgende siz körmediñizmi, bir çette Quran oqula, bir çette ders berile, bir çette sohbet etirile, bir çette ibadet qılına. Körmediñizmi onları, dey. Kördik, dediler. İşte bu Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ mirasıdır, dep buyura. Ve biz bugüne bugün, muhterem cemaat, işte ilim dediğimiz şey, buğa biz yahşı bir şekilde alışmamız kerek, bu ilmi almamız kerek. Çünki anda hadiste keçken, Ebu Hureyre onlara dey ki, yazıqlar olsun sizge, dey. Yani yazıqlar olsun. Bizge bugün yazıq olmasın dep, biz de Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bizge Yapqanı bu ilmi ögretkeni ilmni, Qurannıñ bize ögretkeni ilmi yahşı bilmemiz kerek. Baqıñız, bu bizge kerek, başqasına degil. Em özümiz içün biz ögrensek, yaşımız ne olursa olsun, sıfatımız ne olursa olsun, hiç bir vaqıt keç degildir. Her ne qadar men bugün balalar içün laf etecem de, amma yaşqa baqmaz, Durumğa baqmaz. Baqıñız, bizim alimlerimiz, işte, Buharidir, başqasıdır, bilemiz onları. Onlar bir hadisni ögrenmek içün o qadar musafirlerge ketkenler. Onlarda böyle, elhamdülilâ, bizde mına şimdi svet bar, tok bar, lampoçka bar degen şeyler yoq edi. Bu qadar kitaplar yazğanlar. Ne vaqıt mumnen oturıp, o qalemnen, bizde şimdi kompyuter deyler, bilgisayar deyler, er şey bar. Biz bir tek talep degen şey demek ki bizde daa az. O talepni yükseltip, bizim de bazı şeylerni ögrenmemiz kerek. Çünki insan, biz epimiz ölüp ketecekmiz, bunda hiç bir şübhe yoq. Amma ölüp ketken vaqıt, insan eger arqasında hayırlı bir ilim taşlasa, bir kitap yazsa, bir maqale internette olsa bile bir yazsa, bir şey yapsa, insanlar ondan faydalanğanı qadar oğa Amel defterine hayırlar, sevaplar yazılacaq, muhterem cemaat. Arqamızdan biz eger hayırlı evlât degenimiz bir evlât taşlasaq, o vaqıt da Allahu Teala o balanıñ yahşılıq etkeni vaqilde er vaqıt bizlerge hayırlı sevaplar yazacaq. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Rutbetül ilmi alel ruteb. Yani, ilim derecesi, ilim maqamı bütün maqamlardan daha yüksektir. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ögrete ki, alim olğan adamlar, dey, öte dünyada maña yaqın olacaqlar, dep buyura. Bunıñ yanında dey ki, Allahu Teala kimge ilim berse, deycek ki, men saña azap etmek içün bu ilmi bermedim, dep buyuracaq, onıñ qurtulışına vesile olacaqtır. Ve biz bugüne bugün hayırlı evlât deymiz, muhterem cemaat. Mına, adamlar yürey, A, eyvah, ne olacaq bizim halımız? Keleceğimiz no, ne olacaq? dep buyuralar. Baqıñız, bir aqıllı adam degen ki, degen ki, işte, siz kelecegiñizni körmek isteseñiz, bala-çağañıza baqıñız. Bala-çağañız ne ise, o vaqıt siziñ kelecegiñiz odur, muhterem cemaat. Biz bugüne bugün, a, dinimizni unuttıq, kitabımıznı unuttıq, tilimizni unuttıq, er şeyi unuttıq desek, ki, maalesef bazı şeylerde öyle şeyler de körüne, ümidi kesmesek de, demek ki, bir yerde biz asıl ilmi Allahu Tealâyı unutqanmız. Çünki Quran-ı Kerimde buyura Allahu Tealâ, Eger, dey, siz meni unutursañız, men sizge öz-özüñizni unutturırım. Yani tiliñizni, diniñizni, adetiñizni, milletiñizni, er şeyni unutturırım demek bu. Eger biz bunlar içün bir mucadele etsek, o zaman biz ilk başta kimni? Allahu Tealâyı tanımaq kerekmiz, Oğa dua etmek kerekmiz, biz Onı atırlasaq, eslesek, O da bizge öz-özümizi atırlatır, O da bizge öz-özümizi ne yapar? Yaşatır inşallah. Amma ilim dediğim şey, baqıñız, bir talay alim bar, muhterem cemaat, aldanmamaq kerek. Bir talay dohtorlar bar, bir talay neler bar, eger onlar Allahu Tealâyı tanımasa, o vaqıt onıñ, onlarıñ ilminiñ bir faydası yoq, yoq bir faydası. Keçenlerde oqudım bir tane mında, bir tane ne, dohtor adam alğan bu qadar adam öldürgen bir şey yapqan. Niçin? İlmi bar, amma yüreginde asıl olğan Allahu Teala ilmi olmağanı içün, nasıl hareket etecegini bilmegeni içün, onıñ o andaki ilmi oña yeterli olmağan, qurtuluşqa sebep olmağan, başqa şeylerge sebep olğandır. Bize doğru, faydalı ilmi ögrenmemiz kerek. Faydasız ilimden Allahu Tealâğa sığınmamız kerek. Osmanlı vaqtında, Osmanlı vaqtında bir tane paşa bar eken, onıñ da qulağına bir şey kele. Deyler ki, bizim yaşadığımız yerde balaban bir usta bar eken. Ne ustası? İne bar da ine. İneniñ teşigine yuz tane ip keçire eken. Yuz tane ip keçire. Alla, Alla, dey, ketiriñiz, dey, onı menim yanıma. O adamnı ketireler, ala bu ineni ala, bir-eki saat oğraşa, yuz tane ipni ana o teşikten keçire. Sultan dey ki, dey, buğa, dey, yuz tane altın beriñiz, dey. Quvana adam, yuz tane altın ketireler buğa. Ondan soñra, dey, yatırıñız, dey, yuz tane de tayaq uruñız, dey, buğa. Alalar, yandıralar buğa etip, bu ay-vay, ay-vay, ondan soñra kele, paşam, dey, toqta, dey, men bir şey añlamadım, dey. Yahşı, şimdi biz maaretimizni kösterdik. Sen bizge yuz altın berdiñ de, dey, bu yuz tane kötek aşadıq, dey, bu niçün, dey. O dey ki, Baq, dey, men saña yuz altın berdim, çünki sen bu işnen oğraşqansıñ, oturğansıñ, bunı qolay yapmaq degil, yani baya vaqtıñ ne olğan, men, dey, onıñ içün saña yuz, yuz tane altın berdim. Amma ondan soñra saña, dedi, dedim ki, yuz tane tayaq ursunlar. Niçün, dedi? Çünki, dey, seniñ bu ilmiñ, dey, faydasız ilim, dey, ya. Hiç kimsege faydası yoq seniñ andan keçirmeñ şeyge. Şimdi de bazı şeylere baqamız da, ne bileyim, Ukraina mayı talant, başqa yer mayı talant, er yerde talant, talant, amma o talantlarnıñ da çoğu mına şu sultanğa ketirgen o yuz tane ipni keçirmekke oşağan soyları. Biz müslümanlar olaraq faydalı olğan şeyleri ögrenmemiz, faydalı olğan şeyleri yaşamamız kerek ve bu ilim talebi epimizde olması kerek, çünki Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Talebul ilmi ferizatun ale kulli muslim, yani ilim istemek her müslüman üzerine farzdır, hangi ilim? Faydalı ilim. Eger biz bugüne bugün desek ki, ya işte bizim bala-çağamız tilni bilmey, bunı bilmey, bizge sayğımız yoq, nesi yoq, a mektepte oquylar, oqumaylarmı? Oquylar, anda dersler berile, demek ki onlar yeterli değil, muhterem cemaat. Eger biz yarın, ayttım ya, hayırlı evlât degen şey istesek biz, biz bugüne bugün Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ ahlâqınen onları ahlâqtırmaq kerekmiz. Eger o olmasa, bazı şeylerni eger bilmeseler, o zaman biz ağlarmız. Biz ağlarmız. Bugüne bugün eşitem bazı lafları. Deyler ki, bir tane ana on tane balağa baqar, bir tane, bir tane anağa iç bir bala baqmaz deyler. Doğrumı? Barmı? Bar. Bar. Aytalar, deyler ki, baba öz oğluna evini berir, bağçasını berir. Amma o bala babasına bağçasından bir meyva bermez, qaytarmaz. Barmı öyle şey? Bar. Niçün? Çünki biz ilim ögretken vaqıt doğru ilimni ögretip olamağanmız. Çünki biz Hazreti Peyğamberimizniñ añlattığı şeyleri onlarğa añlatıp olamağanmız. Hazreti Peyğamberimiz ana haqqında bir talay hadisleri bar, men şimdi er vaqıt eşitkensiñizdir, onı aytmaycam. El cennetu tahtel aqdamil ummehat dep buyura Hazreti Peyğamberimiz. Cennet bile analarnıñ ayaqları astındadır. Bu zaten er şeyni añlata. Dey ki, kimni eñ çoq sayacam bu dünyada? Ananı, ananı, ananı dey. Dördünci sefer babanı dey. Amma men sizge sadece, çünki mında daa ziyade babalar, mında analar yoq. Onıñ içün men babalar haqqında bir hadisni añlatacam. Eger biz bunları añlatsaydıq balalarımızğa, balalarımız bizge öyle şeyler yapmazlar dep inanam, işanam men. Bir keresinde Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge bir tane yaş bala kele. Dey ki, Ya Resulallah, dey, Menim babam, dey, menim qıynalıp qazandığım aqçanı, dey, anda-mında sarça, dey, ata anda-mında. Nasıl olur, dey, öyle yapa, dey. Bütün men qazanam, dey, o anda-mında yoq ete aqçamı, dey. Çağır, dey, babanı. Kete babanı çağırmağa o bala. O melde, o malde, Hazreti Cebrail, Allah ondan razı olsun, Hazreti Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellemge kele ve dey ki, Baq, dey, şimdi saña, dey, babası kelecek, oğlu kelecek, sen babasına sadece bir sual sora, dey, bir sual sora, dey. O mında kelgende içinden böyle burulğan bir şey bar, dey, onı sora, dey, yahşımı, dey. Yahşı, dey Hazreti Peyğamberimiz. Bir vaqıt soñra balasınen beraber babası kele Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına. Ve Hazreti Peyğamber soray ki o adamğa, qartqa, dey, Sen kerçekten mına balam aqça qazana, sen onıñ aqçasını israf mı etesiñ, yoq mı etesiñ sen o aqçanı, dep sorağan malde, o baba ayta ki, Yoq, dey, men ondan alğanım aqçanı, dey, bir tane qardaşım bar, dey, oña baqmaq kerek, men anda tekrançıq bergenim bar, dey. Bunıñ dışında ne qadar aqça olsa, men onıñ qorantasına, maña, dey, bu yaştan soñ endi bir şey kerekmey. Men oğa, dey, harcayım. Ondan soñra Hazreti Peyğamberimizge Hazreti Cebrailniñ oğa aytqanı o sual kele, dey ki, Sen mında kelgeni vaqıt içiñde ne mırıldanıñ? dey. O dey ki, Men içim kelgeni vaqıt, dey, içimden bir şey mırıldadım, dey. Dedim ki, Ey oğlum, dey, sen kiçkene olma olğanıñ valde, dey, sen kelmeni men pek quvanğan edim, dey. Sen hasta olsañ, men de hasta ola edim, dey. Sen yuqlamasañ, men de yuqlamay edim, dey. Men özüm aşamayıp, sağa aşata edim. Men er şeyimiz, sen bir kün mına bu halğa kelip, eviñ, maşinañ, ne aytarsıñız, ayt, olsun dep, bala-çağañ olsun dep, bu künleri körip quvanayım dep yaşadım, dey. Amma seniñ maña şimdi yapqanıñ şey, dey, alıp er kesin aldında meni masqara ettiñ dep içimden, dey, böyle ağladım, dey. Başqa bir şey yapmadım. Bunı eşitken Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle ağlay ki, muhterem cemaat, öyle ağlay ki, saqalı ıslana, öyle añlatıla. Ve dey ki o balağa, dey, bilesiñmi, dey, seniñ, dey, malıñ, mülküñ, balañ, çağañ, eviñ, arabañ, ne olursa olsun, episi babanıñdır, dey Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya biz bugüne bugün, eger bunları biz Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ bize ögrettiği şeyleri bala-çağamızğa ögretse edik, şimdi bizim Qırımda, ne bileyim, bir dane ihtiyar evi, ne deyler, starçeskiy dor mu deyler endi, ihtiyar evi desem, belki bazıları añlamaz, olur edimi, qart evi olur edimi bizde, ya da ekincisi açılır edimi, ya da üçüncüsi açılır edimi? Olmazdı bunlar. Bunları añlatmaq kerekmiz biz, muhterem cemaat. Asıl ilim degen şey, işte benim añlattığım bu şeylerdir. Başqa bir şey değildir, muhterem cemaat. Ondan soñra biz tüşünemiz, a, nasıl olacaq, böyle olacaq. Amma bunıñ yanında biz balamızğa da haqqımızı tölemek kerekmiz. Balanıñ haqqı nedir? Hazreti Ömer radiallahu anh vaqtında yaşanğan bir mesele bar. Bir tane baba kele ve o zaman halifedir, oğa şikâyet ete. Dey ki, bilesiñmi, dey, menim balam meni kötekley, söge, dey, maña yamanlıqlar ete. Çağır, dey, oğlunı. Kele oğlu, Hazreti Ömer açuvlana, dey, sen nasıl, dey, babanı, dey, öyle yamanlıqlar etersiñ, dey. Babanıñ haqqını sen niçün bermeysiñ, dey. O da dey ki, E, yahşı, dey, añladım, dey, babanıñ haqqı bar da, menim de haqlarım barmı, dey. Bar, dey. Nedir onlar, dey. Ya, dey, başta işte sağa, dey, dülber bir ad qoyacaq, dey. Yoq, dey, menim adım, dey, dülber degil, böcek manasına kelgen bir adım bar, dey. Ondan soñra, dey, anañ, dey, temiz, güzel bir apay olacaq, dey. Öyle de degil, dey. Peki, dey, saña, dey, terbiye etmesi kerek edi, dey, saña dini ögretmesi kerek edi. Ondan da bir, bir nasibim yoq, dey. Ondan soñra Hazreti Ömer dey ki babasına, dey, bağışla, dey, ey, o saña haqsızlıq ete de, dey, amma el başta sen oğa haqsızlıq etkensiñ, dey. Sen oğa doğru şeyleri ögretmegensiñ. Ve bunıñ yamanlığı kimsede degil, muhterem cemaat, bizge qaytacaq. Biz balamızğa ögretmesek, yarın bir kün biz dünyadan ketecekmiz. Ne ola, dualarımız ola. Duağa kele balamız, Ha, babanı oqu bir uç ola. Men bilmeyim de desek. Yoq, yoq, olmay böyle şeyler. Ola, amma yazıq. O zaman, o zaman biz bala-çağalarımıznı ilk başta bu şekilde baqmamız kerek, o şekilde yetiştirmemiz kerek. O zaman bizge de qaytar, muhterem cemaat. Ve bugüne bugün, yani siz ne qadar ilim deseñiz de, yani ilimi, her türlü ilmi almaq kerekmiz. Dünya ilimi olsun, ahiret ilimi olsun, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten, yani bu dengeyi er vaqıt tutmamız kerek. Amma, baqıñız, adamın yuz tane diploması olması mümkün, eger Quran-ı Kerimni bilmese, öte dünyada bir faydası yoq, muhterem cemaat. Quran degen bir tane diploma bar, onı bizge Allahu Teala yolladı, epimiz onı bilmek kerekmiz. Allahu Teala bizim eñ sevdimizdir. Allahu Tealadan bir mektup, sevgilimizden bir mektup keldi. Biz onı oqumasaq, ne olacaq bizim halimiz? Bugüne bugün deymiz ki, a, menim balam oqumağa Afrikağa ketsin, Angliyağa ketsin, Afrikağa kimse istemez de, amma Angliyağa ketsin, Amerikağa ketsin, başqa yerlerge ketsin, ketsin, o yerniñ dilini ögrensin. Epimiz şimdi deseler ki, Angliyağa, Kembriç mi nedir, men añlamayım öyle şeylerden, yollansa balañ dese, o-o-o, yolla, yolla, ne qadar aqça kerek olsa bereyim, ne kerek olsa men yapayım dersiz. Demezmi? Deriz. Amma eger inglizce de ögrenir adam. Adam bir qıznen laf eteyim dep, internetten adam bir künde inglizce ögreneler ya. Amma Quran-ı Kerim bu Allahu Taalânıñ mektübi. Biz eger onı oqusaq, balamız Angliyağa degil, Amerikağa degil, inşallah cennetke baracaqtır ya. Şimdi biz balamıznı cennette körmek istemeymiz mi, muhterem cemaat? Onıñ içün, dünya ilmini alğanları kibi. Öte dünya ilmini de, Quranı da bilmeleri kerek. İlim qayda olursa olsun, belki Çinde olsa bile, alıñız, dey. Çinge barmağa kerek yoq. Mına, şimdi yaz keldi, men niçün bu qadar laf etem ki, mına, şu kurslarımız olacaq mında, camilerde balalarğa Quran ögretilecek, em balaban diplom ögretilecek. Ve onıñ faydası hem sizge, hem balañızğa olacaq. Baqıñız, baqıñız, bir hadis añlatayım sizge. Bir tane adam ölip kete. Epimiz ölecekmiz. Ölip ketkeni malde endi sıqışa. Suallerdir, anda odur, budur, sıqışa. Baya sıqışa, endi çıqamaycaq o şekilde. Yanına bir tane adam, böyle nur yüzlü bir adam kele. Ve oğa yardım ete. Yardım ete, ondan soray, soray, dey ki, sen meni tanıymısıñ, dey. Yoq, diyor, men seni, dey, birinci kere körem. Bilesiñmi, dey, men seniñ, dey, qıynalıp da ögrengeniñ, dey. Men seniñ gece vaqtiñde oqudıñ, dey. O adam dey, a, o zaman sen bildiñ, dey, sen menim oqudım Quran-ı Kerimsiñ, dey. Doğru bildiñ, dey. O zaman o nurlu adam eki tane hilât deyler. Hilât demek ne? Bu cennette kiyilecek urbalar. Cennette Allah cümlemizge kiymege nasip eylesin. Eki tane urba bere muhterem cemaat oğa. Dey ki, bu ana-babanıñdır. Biz bugün, yani hem balamızı, hem özümizi tüşünsek, biz o urbadan kiymek istesek, balamızı mutlaq bir şekilde mına şu camilerge yollayıp, Eliftir, Bedir, onları ögretmesi, ögrenmesi kerek. Onıñ qulvalavı ögrenmesi kerek eñ azından arqamızda oqumaq içün. Ve bunlar mında, maña Çinge barmağa kerek yoq, mına şu camilerde yapılğan işler, hem müftiyatımıznıñ tertip etkeni, hem bütün camilerde olğan işlerdir. Buraya mutlaq bir şekilde bala-çağamıznı yollamaq kerekmiz. Eger biz bala-çağamıznı yollamasaq, biz hem özümizge, hem balamızğa balaban bir ihanet etermiz. Tüşüñiz ki, bir ananı tüşüñiz. Anağa deseñiz ki, ulân deseñiz, işte, seniñ balanı, bağışlarsıñ, öyle keskin bir misal, amma yolda maşina yandırdı, ayağı bir yaqta, közü bir yaqta, başı bir yaqta deseñiz, ananıñ yüregi keter, ketmezmi? O anda ananıñ yüregi keter. Amma bir ananağa aytmaq kerek, Baq, ana, seniñ balañ mına şu temel diniy bilgilerni bilmese, Seniñ balañ Qurandan uzaq yaşasa, Quranı tanımasa, Quran seniñ evinde öksüz qalsa, o zaman seniñ balanıñ durumu daha da çataq olmasa mümkün. Çünki cehennem her hangi bu dünyadaki azaptan, her hangi bu dünyadaki yamanlıqtan daha yamandır, muhterem cemaat. Onı tüşünmek bile qıyın. Onıñ içün biz balamızğa kerçekten bir şekilde yahşılıq istesek, o zaman ilk başta bunlarnı yapmaq kerekmiz. Eger biz alıp da kelecegimizni yapmaq istesek, kelecegimizni körmek istesek, mına şu balalarımıznı yahşı yetiştirmek kerekmiz. Onlarğa şu ilmi añlatmamız kerekmiz. Biz mında namaz qılğanda arqada olsun bala-çağa sesleri olsun. Çünki o zaman bizim kelecegimiz yahşı olur. O zaman biz Allahu Tealâyı unutmayız, o zaman Allahu Tealâ da bizlerge onları hatırlatır. Baqıñız, bu baba, balanıñ durumını añlattım, bir başqa balanı da añlatayım. Bu ilimni alğan, ahlâqnı alğan, Quran ahlâqınen, İslâm terbiyesinen yaşağan bir bala. Bir kün baqsalar, Kâbeniñ yanında bir tane adam tavaf ete, aylana Kâbeniñ yanında. Üzerinde de bir yük bar, çuval dayın bir şey tura. Uzaqtan köreler, bilesiñiz, endi ihramğa kirgeniñiz vaqıt ziyade özüñiz yanıñızda ne urba alırsıñız, ne başqa bir şey, onda çuval bar, çapalar bunıñ yanına, aytacaqlar, sen ne yapasıñ, yani fazla urbañ barsa çıqar onı, dep tüşüneler. Yanına barıldıqları vaqıt, baqsalar ki, arqasında bir tane qart otura. O dey ki, soraylar, dey ki, bu adam kim, dey. Sen qaydan kelesiñ? O da, men yañlış hatırlamasam, işte, dey, Şam taraflardan kelem, dey, pek uzaq yerden. Andan kelem, dey. Bu da menim babamdır, dey. Yaşamı boyunca, dey, Kâbeye kelip tavaf etmege istegen edi. Ümre etmege istegen edi, hac etmege istegen edi. Men de onı, dey, yürip olamay, arqama aldım, sırtıma aldım, ketirdim, dey. Bundan daa hayırlı evlât olurmı, muhterem cemaat? Amma bu baba oğa o terbiyeyi bergen. Bu baba oğa onı ögretken. Türklerde denir ki, Dev desen de ketmegen bir at, helal süt içmegen avrat, su dep yalvarsañ da su ketirmegen evlât. Ne yapacañ öyle bir ölümü, kir ağla, çıq ağla. Dev desen de, dev demesen de ketken bir at, helal süt içken avrat, Su demeseñ de su ketirgen evlât, ne yapacañ öyle düğünü, öyle toyunı, kir oyna, çıq oyna. Onıñ içün, muhterem cemaat, bugüne bugün hem dünya hayatımız, hem ahiret hayatımız bir nizamğa kirmesi içün, hem bu dünya bizge bir cennet tayın körülmesi içün bala-çağalarımıznı. şekilde yetiştirmemiz kerek. Kerçekten alıp da onlara bazı şeylerni, bazı meselelerni añlatmaq kerek. Bu da bizim faydamız olacaq. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey ki, siziñ yüzüñizden bir tane adamın hidayetke ermesi, doğru yolu tapması, dünyada küneşin doğup da battığı er şeyden daa hayırlıdır. Her ne qadar dünyada malıñız, mülküñiz, er şeyiñiz olsa da, boş, eger, baqıñız, bir adamı hidayetke erdirseñiz, ondan daa çoq iş yapqan olasıñız. Tüşüñiz ki, kimi biz hidayetke erdire bilirmiz? Eñ başta özümizden, ondan soñra bala-çağalarımızdan başlamaq kerek. Şu Quran-ı Kerimni, Allah'ın lafını, Allahnen laf etmesini ögretmemiz kerek. Oqudıqları malde, bilesiñiz, Quran-ı Kerimniñ öyle bir özelligi bar. Başqa qaysı kitapnı oquñız, oquñız, o qadar yerini tutmaz. Çünki Quran-ı Kerimde er harfine, er harfine sevap bar, on sevap bar. Yani o da ne demek? Er sözüne degil. Elif, lâm, mim dedeñiz vaqıt, er üç harfe onar tane söz. Sevap bar. Aynı şekilde insan kabirge qoyulğanı valde, onıñ köksüne bir nur peyda olacaq eken. Qabir melekleri kelecekler, Münker ve Nekir. Onlar kelgeni malde, sualler sorğanı valde, o yapışacaq adama deycek ki, men mından ketmeycem. Onlar deycekler ki, sen kimsiñ? O adam soracaq, sen kimsiñ, meni qorçalamağa tırışasıñ? O deycek ki, men seniñ hayatıñda oquduğıñ Quran-ı Kerimdir, deycek. Onıñ içün biz, muhterem cemaat, mına şu mubarek üç aylarda şimdi tapılamız. Biz Ramazan ayınğa Allahu Teala cümlemizğa bu şu ayları mubarek qılıp, oğa ulaştırsın sağlıqlı, selâmetli bir şekilde. Biz bu vaqitlerde, Quran indirildiği vaqitlerde Quran-ı Kerimni oqumamız kerek. Biz bugüne bugün arapçasından başa soñuna qadar oqudıqmı, oqumadıqmı, yaşamız boyunca onı tüşünmemiz kerek. Eger onı yapqan olsaq, tercümesini oquyıp baqanmızmı, onı bir tüşünmek kerek. Çünki anda bizler içün balaban dersler bar. Quran-ı Kerim Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ de böyle yaşam tarzı, yani o onen yaşağandır, yani ahlâğı Quran-ı Kerimdir. Eger biz bala-çağamıznıñ ahlâqlı olmasını istesek, biz bala-çağamıznıñ kerçekten bizge faydalı bir evlât olmasını istesek, mına şu camilerge balalarımızı mutlaq bir şekilde yollamamız kerek. Muhterem ve aziz cemaat, kerçekten mına mında qaytıq, bir urluq tayın biz mındamız. Qartlarımıza, büyüklerimizge kerçekten qaliteli bir nesil yetiştirmege Allahu Teala yardımcı olsun. Yaşlarımıza da işte Bütün bize bıraqılğan emanetlerge saip çıqmayı Allahu Teala nasip eylesin. Kerçekten yeni-yeni nesiller milletine, vatanı, ümmetine hayırlı bir nesiller yetiştirmeyi Allahu Teala cümlemizge nasip eylesin. Aytqanıñız kibi, mına şimdi ne para istenile, ne başqa bir şey, bütün camilerde olacaq böyle programlar, Quran-ı Kerim ögretilecek, dinimiz ögretilecek, tilimiz ögretilecek. Mutlaq bir şekilde bala-çağalarıñıznı yollañız, hem özüñizge, hem balalarıñızğa da eñ balaban yardımı, eñ balaban yahşılığı etiñiz inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selâmun alel murselin velhamdülillahi rabbil âlemin bi rahmetike ya erhamer rahimin.